Täna me õpime ühe kehapilli ostinaato. Ostinaatot kasutatakse muusika rikastamiseks ja koordinatsiooni arendamiseks. Üks kehapilli ostinaato võib näha välja selline. Selleks, et seda oleks lihtsam omandada, me õpime selle osade kaupa ja kui sa ütled kaasa rütmisilpe või siis liigutuste silpe, see aitab sul paremini seda materjali kinnistada. Ehk siis põlv, plaks, pada-padam. Vajadusel kordad ja vajadusel kordad seda aeglasemalt. Põlv, plaks, pada-padam, plaks, plaks. Kui see materjal on omandatud, siis sa saad liikuda järgmise osa juurde. Näiteks 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kui see on omandatud, lisad sellele juurde jälle järgmise osa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, nips, plaks. Kui mõlemad osad on omandatud, liidad need kahekesi kokku. Põlv, plaks, pada-padam, plaks, plaks, 1, 2, 3, 1, 2, 3, nips, plaks. Ja uuesti alguses peale. Põlv, plaks, pada-padam, plaks, plaks, aga teise lõpuga. Põlv, nips, nips, nips. Ja algusest peale ilma silpideta.